Okay, Assalamualaikum semua. Video kali ini Madam tujukan khas kepada cat rescue atau penyelamat kucing di luar sana. Okay, sebelum tu Madam nak tanya, pernah tak bila kita dah beri kucing kita pada seseorang ya untuk di-adopt, tiba-tiba bila kita call balik kata macam mana kucing? Kita dapat jawapan, oh maaf ya, kucing tu dah mati. Ataupun kita call and dapat jawapan, oh maaf ya, kucing tu dah terlepas keluar. Maaf, kami tak dapat cari. Ataupun kita call kata, oh kucing tu kami dah bagi pada orang lain sebab ada alahan, anak saya ada alahan, suami saya ada alahan, keluarga saya tak suka, jiran saya tak suka. Jadi apa perasaan anda bila kita dengar benda-benda ni ya? Bila kita dah jaga kucing kita dengan cantik, dengan gebu, dengan sebagainya, dah dibela, dah diberi ubat, dan kita serahkan dengan hati yang sedih kepada pemilik baru, tiba-tiba kita dapat jawapan seperti ini. Ya, jadi pada Madam yang paling penting ya, Madam nak pesankan kepada cat rescuer is kita kena siapkan satu checklist ataupun soalan-soalan macam soalan interview lah ya, kepada yang kita akan soalkan kepada tuan baru yang nak ambil kucing kita. Ya, ramai yang tak tahu, ramai yang buat mistake, ramai yang buat kesilapan dalam hal-hal ni ya. Ramai yang rasa benda ni tak penting. Tapi bagi Madam ini adalah perkara yang paling penting sekiranya kita nak kucing yang kita dah jaga, kita dah save ya, kita dah selamatkan untuk mendapat rumah yang baru. Okay, so sekarang ni Madam nak sharekan apakah dia soalan-soalan ataupun checklist soalan-soalan yang kita perlu tanya kepada tuan baru sebelum kita serahkan kucing kita kepada mereka. Okay? Okay, jom Madam sharekan. Okay, soalan pertama ya. Soalannya, apakah tujuan nak bela kucing ni? Atau apa sebab nak ambil kucing ni? Nah, pada Madam ini adalah soalan penghulu segala soalan. Sebab bila kita dapat jawapan soalan ni, kita boleh tentukan sama ada kita nak bagi kucing kita kat orang tu atau tidak. Okay? So, Madam dah dengar banyak jawapan kepada soalan ni. Okay, pertamanya, mungkin jawapannya, oh saya nak sebagai peneman ya, saya seorang, saya nak temankan untuk diri saya, nak sayang kucing, nak bela kucing, saya suka pada binatang. Okey, sekiranya jawapan ni bagus ya, kita rasa tenang sebab apa, kita tahu dia akan jaga kucing tu dengan baik ya. Ataupun jawapannya sebagai nak temankan kucing dia telah mati yang dah tak ada, ataupun nak temankan kucingnya yang seekor di rumah ya, nak jadikan kawan. Okey, untuk ni pun boleh ya, kita rasa baik ya, kita tahu kucing kita akan dijaga dengan baik. Kemudian ada pula soalan mengatakan, oh saya nak bagi sebagai hadiah. Okey, yang ni kita kena fikir balik, tanya balik, hadiah ni untuk siapa? Hadiah apa? Orang yang terima hadiah tu pernah bela kucing ke? Atau suka kucing ke? Atau tahu tak tentang hal-hal kucing? Atau bersedia tak untuk menerima kucing di rumah? Ya, jadi bila soalan tanya, kalau jawapannya oh tak tahu, then forget it, tak perlu. Okay, ada pula jawapan yang soalan yang tanya, saya nak bela kucing ni untuk nak tangkap tikus dengan cicak di rumah saya. Okey, lepas tak cicak dan tikus tu dah tak ada, apa nak buat dengan kucing ni? Apa akan jadi pada kucing ni? Ya, jadi kita kena tanya. Lagi satu kita kena bagi tahu pada orang yang tanya soalan macam ni, cicak dengan tikus ni beracun. Ya, ada cicak, jenis cicak yang beracun. Jadi kalau kucing kita tangkap dan makan, dia akan kena racun, dia akan mati. Sama juga seperti tikus. Ya, tikus ni kalau kita kena kencing tikus, namanya leptospirosis. Ini adalah penyakit kencing tikus. Ini berbahaya untuk manusia, boleh membawa maut, juga berbahaya untuk kucing kita. Macam mana boleh kena? Kadang-kadang bila kucing tu keluar atau mencari tikus, dia terpijak kencing tikus dan dia balik untuk grooming atau jilat. Jadi bakteria itu atau virus itu akan masuk dalam body kucing tu, dan kucing tu akan, kalau tak selamatkan dengan cepat dengan antibiotik, dia akan mati. Ya, jadi untuk orang yang kata nak ambil untuk cicak dengan tikus tu, berhati-hatilah ya. Kemudian ada pula kata saya nak buat untuk nak buat baka. Ya, kalau kucing kita tu cantik, dia nak buat baka. Yang ini pun kena berhati-hati sebab kita kena tahu kucing yang dia ada tu sihat ke tidak. Kadang-kadang kita tahu ramai yang membeli kucing untuk dijual ya, untuk membuat baka untuk dijual. Jadi pada Madam ini adalah satu kesalahan. Sebab kucing ni Allah beri pada kita untuk kita jaga dengan bela dengan baik, bukan untuk berniaga, bukan untuk mengaut keuntungan. Ya, jadi soalan pertama ni iaitu apa tujuan nak ambil kucing ni sangat penting. Ya, sangat penting. Jadi kita kena berhati-hati. Daripada soalan pertama ni, kita nak tahu whether kita nak move to second question atau tidak. Okay? Alright. Berhati-hati. Okay, soalan kedua.
pernah tak bela kucing atau ada pengalaman tak bela kucing, ya, atau berapa ekor ada kucing kat rumah kalau ada pengalaman. Okey, ini penting sebab kita nak tahu sama ada tuan baru tu boleh membela kucing kita, sudah bersedia membela kucing, tahu pasal makanan kucing, pasal tempat tinggal, ya, dan sebagainya, dan juga maybe dah ada information tentang klinik kucing, ya. Dan juga tanya kalau dah ada kucing, kalau ada pengalaman, okey pernah bela kucing, okey berapa ekor kucing di rumah. Ini penting sebab apa? Kalau banyak sangat kucing kat rumah, mungkin dia tak terima kucing kita, atau kucing kita tak terima kucing dia orang. Ya, jangan jadi kucing kita akan diserang, atau kucing akan rasa depressed, atau kucing kita akan rasa takut, ya, untuk berada rumah yang ada banyak kucing. Jadi kita kena tanya, kalau banyak kucing tu banyak mana? So Madam nasihatkan kalau rumah tu banyak kucing, Madam rasa tak perlulah beri. Ya, sebab kita nak make sure kucing yang kita bela ni mendapat kasih sayang yang sepenuhnya. Ya, kalau banyak kucing, mungkin dia tidak akan mendapat kasih sayang sepenuhnya seperti yang kita beri kepada kucing tu. Ya, kecuali pemilik kucing tu memang benar-benar seorang penjaga kucing yang akan spend time, ya, dengan semua kucing-kucingnya, ya, dan juga akan kucing di rumah tu boleh menerima kucing kita. Okay, so ini penting, ya. So kiranya jika pemilik itu tak ada experience, ya, jadi terpulanglah pada kita. I think elok kita beri nasihat atau beri tunjuk ajar, sebab kita alu-alukan tuan-tuan baru yang tak pernah berkucing, kita alukan untuk mereka adopt kucing, ya. Jadi kita bolehlah mengajar mereka, beri some information, ya, bagaimana bela kucing, ajarkan tentang makanan, ya, tempat pembuangan dan sebagainya. So it's okay, ya, kalau dia tak ada pengalaman kita boleh ajar, ya. Okey, soalan ketiga, ya, soalan ketiga, adakah sesiapa di rumah ada alergi pada kucing atau ada alahan pada kucing? Ya, kadang-kadang orang yang membela tu memang seronoklah nak bela, ya, sebab sayang kucing. Tapi orang di rumah mungkin tidak setuju, ya, ataupun mungkin ada alahan, ya, terutama kalau sekiranya yang bujang tu, ya, tinggal di serumah. Jadi mungkin kita nak bawa balik kucing sebab kita nak kucing, tapi kawan-kawan rumah kita, ya, yang sebilik kita mungkin tidak setuju, atau jiran kita mungkin tidak setuju. Jadi kita kena tanya soalan ni supaya kita tahu kucing kita tu akan pergi ke rumah yang selamat, yang akan dibela dengan baik, dan semua orang dalam rumah tu akan sama-sama menjaga kucing tu. Ya, so ini penting untuk kita tanya sama ada satu ada alahan, alergi. Kalau alergi, anak alergi, suami ada alergi, maybe tak boleh bagilah, tak perlu bagi, ya. Ataupun memang semua setuju, mak ayah setuju, adik-beradik setuju, barulah kita beri kucing kita pada tuan baru. Okey. Okey, soalan keempat. Okey. Soalannya, dah bersedia ke barangan kucing untuk kucing yang nak bawa balik ni? Ya. Barangan kucing seperti apa? Seperti sangkar kucing, makanan kucing, tempat makan minum kucing, tempat pembuangan, pasir kucing, ataupun di mana tu kucing tu nak tidur. Now, ada setengah orang dia nak ambil kucing tapi barang-barang tak siap lagi. So, Madam rasa penting untuk tuan baru tu siapkan dulu barangan tu sebelum kita berikan kucing kepada mereka. Sebab kadang-kadang dia bawa balik dan makanan tak ada, tempat tinggal tak ada. Jadi kucing ni bila pergi ke rumah baru, dia mungkin akan rasa panik sekejap, ya, dia mungkin tak sesuai. Jadi dia akan lari dari kelang kabut. Jadi kalau ada kandang tu, kita masuk dalam kandang dulu, letakkan untuk beberapa hari supaya dia rasa tenang, dia rasa boleh bau kawasan, ya, tahu rumah baru dia, dan perlahan-lahan barulah kita keluarkan untuk dia biasakan diri di kawasan rumah. Jadi bila tak ada kandang, terlepas dari rumah, dia mungkin akan lari keluar. Dia akan mencari jalan keluar sebab itu bukan rumah dia. Dia bukan teritori dia. Dia tak ada bau dia di situ. Ya. Jadi dia juga akan merasa terasing sebab tuan dia tak ada, kawan-kawan dia lain tak ada. Ya, dan juga makanan. Sebab dia dah biasa makanan yang kita beri, jadi bila dapat makanan lain dia akan rasa tidak selesa. Ya, tempat pembuangan juga. Jadi sangat penting, ya, untuk kita tanya kepada tuan baru pemakanan atau barangan dia siap ke belum. Kalau belum, kita nasihatkan untuk tuan baru tu siapkan dulu sebelum kita serahkan kucing kita kepada mereka. Okey, soalan kelima. Adakah tuan baru sudah bersedia untuk menanggung kos dan komitmen untuk menjaga kucing ni, termasuk vaksin tahunan, termasuk pemandulan? Itulah tujuan kita untuk rescue kucing, ya, untuk mandul supaya dia tidak membiak, ya. Dari segi komitmen masa, kasih sayang, pemakanan, tempat tinggal,
kalau sakit perlu dibawa ke hospital, ya. Semua ni akan melibatkan kos. So boleh ke tuan baru ni menanggung kos ni tersebut? Kita tak tahu, kadang-kadang kucing tu sihat mula-mula, lama-lama mungkin satu hari dia akan sakit. Jadi kos dia ke klinik tu boleh ke ditanggung. Dan juga komitmen kita untuk menjaga kucing, ya. Komitmen ni tinggi, kita perlu bertanggungjawab, ya. Jadi buang-buang masa untuk kucing, menjaga dia, mandikan dia, make sure perhatikan kesihatan dia. Semua ni penting. So komitmen tu kena ada. Kalau rasa tuan baru ni macam kerja pagi, balik malam, kerja pagi, balik malam 7 kali satu hari, kita mesti dan berfikirlah nak bagi tak pada tuan ni. Sebab nanti kucing kita kesunyian dekat rumah. Ya, lonely. Bila lonely dia akan depress. Ya, jadi ini semua kita kena tanya. Okay? Right. Okay, soalan ke-6. Kita perlu tanya, keluarga baru ni, tuan baru ni tinggal di mana? Maknanya dia tinggal di kondo ke, tinggal di flat ke, di rumah bertaman ke, ataupun rumah yang berteres ke. Now ini bukan kita nak pandang rendah ya pada keluarga baru ni, tapi ini penting untuk keselamatan kucing kita. Contohnya, kucing kita dah hidup di rumah yang bertaman. Jadi tak pagi keluar ke taman, main dengan burung, ya, main kejar-kejar di taman. Jadi dia bebas keluar. Jadi bila kucing ni pergi ke rumah tuan baru yang mungkin di rumah flat ke, di rumah kondo ke, yang tak ada taman, yang tinggi 12 tingkat, 20 tingkat, jadi dia akan merasa janggal, ya, dia akan tak biasa. Ya, jadi kita perlu nasihatkan kepada pemilik ni supaya make sure pintu-pintu grill ataupun balcony di dapur, balcony di depan ada keselamatan, ada pagar keselamatan. Sebab kucing ni seperti madam katakan dalam soalan lepas, bila dia pergi ke rumah baru, dia akan merasa panik, dia akan merasa takut. Sebab itu bukan kawasan dia. Jadi dia akan cuba cari jalan keluar. Ya, jadi sekiranya pemilik baru tu tinggal di rumah flat atau di rumah kondo, ya, tingkat rumah bertingkat atau rumah yang yang tak ada taman, make sure ada keselamatan, ada pagar keselamatan atau jaring keselamatan untuk kucing tu tak lari keluar. Ya, itulah sebabnya kita nak tahu tinggal di mana, ya. Bukan kita nak pandang rendah, tapi kita nak cuba memberi idea atau untuk menyelamatkan kucing kita supaya kucing kita sihat dan selamat di rumah yang baru. Okey, soalan ke-7, ya. Soalan ke-7, siapakah yang akan bertanggungjawab untuk menjaga kucing kita nak beri ni, ya. Nah, ini penting sebab apa? Kucing ni dia perlukan seorang yang sangat dedikasi. Ya, dedicated untuk menjaga seekor kucing, ya. Dari segi makan minumnya, daripada pembersihan tempat najisnya, daripada ubat-ubatan sekiranya dia sakit ataupun bawa ke klinik, ya, sebagainya. Kadang-kadang ada yang kata lepas dah bela kucing, mak yang buat. Lepas tu mak kata bukan ayah yang buat. Bukan adik yang buat. Bukan kakak yang buat. Jadi in the end kucing tu terbiar saja, ya. Jadi tanya, siapakah akan bertanggungjawab menjaga kucing ni? Adakah sekeluarga yang bertanggungjawab atau ada seorang saja dalam keluarganya yang bertanggungjawab? Yang seorang tu siapa? Anak kecil ke? Ya, jadi kita kena tanya soalan ni supaya kucing kita akan dijaga dengan baik. Ya, okey. Okey, soalan seterusnya adalah soalan yang paling penting, iaitu adakah rumah tu ada anak kecil? Ya, di rumah tuan baru ada anak kecil ke tidak? Nah, sebab apa? Anak-anak kecil ni very unpredictable. Kita tak tahu, sekejap mata dia boleh buat benda yang yang tak diingini. Jadi kalau tuan baru ni ada anak kecil, kita minta mereka bertanggungjawab untuk menjaga kucing tu atau menjaga anak-anak tu semasa sedang bermain dengan kucing ni, ya. Nah, anak kecil ni kalau nampak kucing dia geram, dia nak gigit, dia nak picit, ya, dia ingat macam anak patung. Yang pada mereka seperti anak patung, ya. Jadi bila kucing tu dia pegang yang kuat, dia mungkin akan gigit balik anak-anak tu dan anak tu akan lepaskan kucing jatuh. Nah, kita ni dia very sensitive, ya. Sebab kita ni bila kecil, bahagian dalamannya sangatlah lembut. Ya, tangan dan kaki anggota ni sangatlah lembut. Jadi bila jatuh mungkin boleh cedera di bahagian dalaman. Ya, ataupun patah kaki, patah tangan, ya. Jadi sangat penting, ya, kalau ibu bapa yang selalu lepaskan anak-anak dia dengan kucing dia sangat bahaya. Terutama ekor. Anak-anak kecil dia suka tarik ekor kucing. Nah, ekor kucing ni kalau dia tarik, dia akan dia detach, ya, daripada tulangnya dan dia boleh menjadi lumpuh. Ya, so dia juga pernah lihat ada kucing, anak-anak yang menarik ekor kucing tu jadi lumpuh dan terus mati. Ya. Jadi sekiranya tuan baru tu ada anak-anak kecil, saya rasa semua cat rescue ni patut berfikir 10 kali lah, ya, sebelum nak bagi. Kalau madam takkan bagi. Ya, madam takkan bagi
kucing madam kepada tuan baru yang mempunyai anak-anak kecil. Ya, sebab kita tak tahu apa dia boleh buat. Okey? Ya. Okey, soalan yang ke-9, ya. Yang ni kita perlu tanya pada tuan baru. Okey, sekiranya kucing saya ni tak sesuai tinggal di rumah encik, di rumah puan untuk kakak ke abang, apa nak buat? Apa puan, kakak, abang nak buat? Ya. Nah, kebanyakan akan berkata, okey, tak apalah, saya pulangkan balik pada saya lah, pada tuan asalnya. Ini bagus ya kalau ni berlaku. Tapi ramai juga tak pulangkan balik, ya. Apa mereka buat? Mereka either paskan pada orang lain, ya, ataupun beri pada kawan, atau just lepaskan di pasar ataupun di gerai-gerai. Ya, now please ya, make sure cat adopter ni, cat rescuer ni bagi tahu pada tuan baru sekiranya kucing ni tak sesuai di rumah anda, tak sesuai, please hantar balik ke rumah kita. Jadi cat adopter ni please make sure bertanggungjawablah, ambil balik kucing tu dan simpan di rumah dan carikan tuan baru yang sesuai ya. Kalau adopter tu tak mau hantar, pergilah ambil. Go and pick it up. Pergi ambil dan bawa balik. Ya, ini untuk keselamatan kucing. So, bekas tujuan utama kita adalah untuk menyelamatkan kucing ni, untuk memberi rumah baru yang sesuai. Bukan untuk kita lepaskan tanggungjawab kita. When kita dah bagi pada orang lain, kita tak mau jawab apa lagi dah. Kita tak mau tahu apa lagi dah. Ya, ini bukan seorang cat rescuer yang bertanggungjawab. So, penting tanya kepada adopter baru tu, kalau dia tak sesuai, nak buat apa. Ya, jadi nasihatkan dia, please hantar balik ke rumah kita. Okey, soalan terakhir, ya, soalan terakhir ialah tuan baru tu pernah tak bawa kucing ke vet? Atau ada tak vet yang terdekat di kawasan rumahnya? Nah, ini penting sebab apa? Kucing ni dalam satu saat, dalam satu masa dia akan sakit, ya, sama ada sesama, sakit perut, muntah, cirit, ya, kadang-kadang berlaku. Jadi adopter tu yang baru tu tahu tak klinik mana yang nak bawa? Ya, kadang-kadang dalam kes emergency dia perlukan klinik vet yang terdekat. Jadi kita nasihatkanlah supaya kalau dia tak tahu, kita nasihatkan dia supaya pergi survey dulu kawasan vet berdekatan rumahnya. Kalau tak ada, kita syorkanlah ya vet yang terbaik untuk dia, ya, yang dia boleh mampu, yang dia boleh selamatkan kucing tu ya. So sangat penting ya, tanya sama ada vet adopter baru tu tahu tak ya tentang vet ya, macam mana buat survey. Ya, ini sangat penting sebab ini keselamatan kucing kita. Ya, untuk selamatkan kucing kita. Okey, akhir kata madam berharap soalan-soalan checklist atau checklist soalan yang madam sharekan ni akan bermanfaat untuk semua, terutamanya kepada cat rescuer. Ya, remember sebagai cat rescuer ni kita bertanggungjawab, bukan saja menyelamatkan kucing, tapi make sure kucing yang kita selamatkan tu mendapat tempat atau keluarga baru yang sesuai. Ya, dengan adanya soalan-soalan ni kita dapat tahu sama ada tuan baru tu boleh membela kucing kita, sesuai untuk kucing kita, atau kawasan rumah dia sesuai, dan kucing kita boleh hidup dengan selesa dan sihat. Ya, jadi nanti madam akan sharekan checklist ni ya dalam YouTube madam. Jadi bolehlah sama-sama sharekan juga dengan kawan-kawan yang lain. Jadi madam harap pada rescuer semua, cat rescuer semua, kita sama-samalah ya membuat kerja amal ni. Semoga dirahmati Allah ya, kerja yang baik Allah suka. Jadi untuk keselamatan kucing kita berusaha sikitlah ya untuk cari adopter yang sesuai. Okey, dengan itu madam ucapkan selamat berjaya dan jumpa lagi insya-Allah. Assalamualaikum.